Un o'r rhesymau i ni'n mynd i ddefnyddio Google Classroom yn yr ysgol yw oherwydd I fod e mor hawdd I ddefnyddio. A felly ar ôl I chi fewn gyfnodi, fe welwch chi'r dosbarthiadau mae'ch plentyn chi'n rhan ohonyn nhw. Ac wedyn, unwaith chi mewn y dosbarth, mae popeth chi angen yn y dosbarth yn y dosbarth. Mae athrawon yn gallu cyflwyno aseiniadau fan hyn ar y wal. Mae'r aseiniadau yna hefyd mewn unedau o dan classwork. Ac yn yr unedau, mae yna adnoddau wedyn sydd yn cefnogi'r gwaith. I ffeindio'ch gwaith chi, gallwch chi fynd I Class Drive, a mae hwnna'n dangos yr holl adnoddau sydd ar gael i'ch plentyn chi er mwyn cwblhau'r gwaith. Ond y ffordd rwyddo o wneud yw aros yn y dosbarth a gwneud y gwaith fyna. Gallwch chi weld wedyn o dan people pwy sy'n rhan o'r dosbarth, a wedyn y stream eto wrth gwrs yw i'ch manglanio chi lle mae popeth yn ei drefn gronolegol.